Ngasi poinu ki tara taruni panba tang manga thatara ni thoi lising ani kun ga manga ing irai numit asi oiba rasifal miyam da paudam jari an boy na mes rasifan asaw buna mangjaba yeng na bana hunduna ngang biba arang arak section gadaba ye na bana he na manga da banumini misang su leiroi lecha pakhang gi oina khanthadana aningba phungdokanu thoni polam lei higo bris rasifal Puni maka lamba sendong tan bada kuchau thaba yaba amadi anoba asa lakata banumini hanthabadi loina ganu yekna ba laithokanu lesha pakhang yoina mai pa kani thoni polam leihigo mithun rasig phal nathak thongbaga wakhal tanada ba miwa lawru bana loksing phudok pa yaran warani mina yana ba satlu makhogi wa ta bana yai phagani lesha pakhang yoina mari di hanagum phai thoni polam lei angangba karkara sig phal Thawai yaudana honabana sel thungi thabakta chauna mai pakani ngapigani thawai yauna honabana sel thungi thabakta chauna mai pakani afaba mingsat phangjagani asawba napal loina rabadi phararoi lecha pakhangi oina ningjaba thungani thoni polam leisini angangba singara sigphal anoba wakhalona kanaba amadi chakhatpa puraklani mafam charabadi arangarak kaiduna phau sel thadaba yagani yenabadi yaurunu lesha pakhang yoina ningjaba mapa chagani thoni polam leihigo kanyara sigful arapaga mateng launaba yamna kanagani miyamna su khudung chaba pibigani afaba marup phangba afaba lairik pasinba yamna phai lesha pakhang yoina laibak phagani thoni polam lei angauba tulara sigfal anam kanba amadi ai mangai re khanna satpana nangi oirgadabanaran manghanganu miyamna di tengbang ningani mina yanaba satpa phai lesha pakhang gi oina nungsibana sanbi thoni polam leisini angangba brisira sigfal yengnabana khoirang han baleraba su asawba uthoktrabadi thoina sakhutkani arang arak phangani amadi wanom thonom kanagani lesha pakhang gi oina ningba thungani thoni polam leisini angangba Dhanura sigifal afaba thabak tawbada ninghanaganu laibak phai lamchat pakanagani pau sunungai ba tagani lausing chawbagi pautakti hitokanu leisa pakhangi oina nungsibana sali thoni polam leinapu kismis makara sigifal aningba thabak pangba miyam loina raga nungai ba ninghanadabana thoina lan changbanumini siena thamjaba narandi sekshilu Lesha pakhang yoina mari di hanagum phai thoni polam leihigo kumbara sigifal imung manunga punna pangminaba thabak sing soidana mai pakani naitom khudaki oiba warip lobada kairaroi thona su leigani lesha pakhang yoina sa chauru kinu thoni polam lei asangba kismis iroi loiboina minara siful laibak phabana khuchau thahoro angam manasu san bigani thona phudok pamatang chagani apapun gi thabakti yawrubu yaroi lesha pakhangi oina mai pakani thoni polam lei higo thoni polam singasi isana ningjaba laida soidana katpiu mai phangjagani matang asida lojare mayam da pijaba ngasigi oiba rasiful punau pu amukana khurumjari